Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ, malɛ yɛn Nuɔrɛ diaal. Malɛ, malɛ. Palɛ ni video, palɛ ni media kɛ nyi̱t ja̱a̱ni. Ɛn go̱o̱rä ni ɣöö yɔ nyami ba ɔ lar nɛnɛ ɛŋu ci rɔɔdu yuɔr kä duɔ̱ɔ̱rɔ. A lar ji̱n i̱ gɔaa. Pal mɛ rɔm i̱ jiöm kun nɔ kɛ daar. Nuɛr kɛ liw la wi̱i̱ a dhok ni kɛ thokdɛ. Kä bɛ wä dhok ni kɛ murä kä pal wä bɛ dhok ni kɛ puɔ̱nydɛ ya wathkani. A yua nat. A lar yɛn i̱ gɔaa. Mëë cieŋɛ mëë ci nɛy car wä bi nɛy ben wecdun wä la yɛn a buth kä social media. Ja̱ ŋɔk, ja̱ ŋɔk. Mëë ca jɛ lo̱k mëë cieŋɛ mëë cu nɛy lo̱k. Cu nɛy ben cu riŋ cu kuɔ̱t ni yɛn diaal ciek kɛ kɛc. La yɛn ro̱dun lɔ liak. La yɛn ro̱dun liak. A ci liɛldun jieen. Gua̱a̱thdan dee yɛn ro̱dun liak. Daa gua̱a̱th mi dan min te yɛn thi̱n. Te yɛn dee wec. Banɛ yu ben rom. La liɛldun a but ciek kɛ kɛc. Bia ro̱dun ku lɔ liak. Ɛŋu yɛ kun yɛn nɛy lim ɛ cieŋ ɛ kɔn ja̱ ŋɔk mëë ci nɛy duŋdun moc. Kä mi riäŋ nɛy kä bi nɛy. Kɔn ni jɛ nyiɛnyɛ kɛ ja̱. Daa nɛnɛ. Yɛn ku yɛn a lar i̱ ja̱ŋ kɛ nɛy ti puɔl. Kɛl ɛmɛ. Liɛŋ ɛn ɛmɛ. Mëë cieŋ ɛmɛ la yɛn ɛ bä. Yamɛ cakɛl bi yɛn kɛ ben tok special kɛn jiök ɛ kɔn tin te kä Wulaŋ Doliɛn. La kɛn ɛ bä bikɛ mi kɛl ɛ tok i̱ yɔ bikɛ ɣɔk ɛ bä naŋ bikɛ na näk bikɛ ŋu lɛl i̱ yɔ bi kua̱r kɔ bikɛ ben ɛn ɛmɛ. Mi wä yɛn ɛ wä loc i̱ banɛ nyieny ëë canɛ pi̱th lɛl, canɛ pi̱th lɛl, bia canɛ ɣɔk, bia canɛ kɛ näk. Ala ɣöö kamdan bɛ te ala ɣöö thilɛ problem mi run bi liɛldun ti ŋɔm ŋɔm piny ciɛ ɣöö kɔn nyin kɔc kun nɛy kɛ kɔn mat col. Yɛn ku yɛn a lar nɛnɛ ja̱a̱ŋ kɔ ti kɔn i̱ ja̱a̱ŋ kɔ ti kɔn i̱ ja̱a̱ŋ kɔ ŋɔk. Nyin kɔc kun nɛy kɛ kɔn mat col. A kuɔl. Ɛn malɛ. Ɛn malɛ, welcome kä ɣöö ci cop puɔ̱nydä. Yɛn Nuɔrɛ diaal palä ni kä. Ko cia ni nɛn, ɛn cia nɛn kä Facebook ni kä diɔ̱k. Yesterday kä, ni kä ŋuan, yesterday kä rɛw, kɛnɛ wal kä rɛw. A kuɔl, kueth nɛy, cɔl nɛy nyɛr ci rɔɔdiɛn yɔt. Kä kueth yɛ cɔl yɛ ɣän ciek ja̱a̱ni. Ɣän bä, I think bä nakä ni rɔ ruac. I don't know. Kuecä guam bä tuɔk thin. Ɣän göörä ni ɣöö bia ŋa̱c mɛn bi ŋä naŋ kä ji̱. Ɣän tämɛ. Ciɛ video du cä jak. Kɛ ɣän mɛ rani cä thuɔɔk ruac kani kek. Cä thuɔɔk ruac kä Facebook. But ti mi tɔn mi luɔt rɔɔdɛ, I think. Ɛ ci Kuoth yɔ̱ŋ ma te wi̱i̱du cɛ rɔɔdɛ pal piny biɛ kɔn liŋ. Ɛ ɣän mɛn wi̱i̱ kuänh ŋä ka̱n luɔtdɛ ka̱n ŋa̱c. Kɛ ka̱n cop. But ji̱n bä cä dee survive, cä dee survive kɛ ji̱ kɛ ji̱n tëk ɛn ti̱i̱ thi̱n. Ɛn bi ji̱ la̱r kɛɛl. Mɛ naŋ kɛ ɣöö bi loc ɛn tämɛ. Ciɛ ɣöö ciën dee loc nyin ku tɛl a lät i̱ liɛŋ kɛn wal. Kuäthi kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Kuäthi yɛ nɔ raan. Biɛ kueth. A ji̱ lar ɛn ɛmɛ ɣä. A kuɔl. Ji̱n yɔ̱ŋ ɛn daan ɛn di yan i̱ jɛ kɛ ciek. Mi la bal ɛ nyinku ko la ka kueth mɛ wut in di̱i̱t in gua̱l lɛn i̱ cɔal i̱ gat kui̱ ruac. Bi biɛt. Ciën bi kuɛth. Ŋäc yi luɔtdɛ. Ɛ la wut dee dan ëë ci te kɛɛl kɛ jɛ kä US, wut Nuɔ̱ɔ̱rä mëë ci te kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ däman dhɔɔl i̱ gat cia ca̱ŋdä. Mi la gaak in ɛn ɛ thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi cä mëë te kɛɛl kɛ jɛ. Kɔn kɛ kɔn i̱ ti ti kɛ di̱ŋ ti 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 la rɔ luth ɣän ɛ ɣän muɔthu. Kɛ culture a kɔn wari kɛn i̱ tin diaal ji̱n a thɛ diaal la kuäthi. But ŋäc nɛy luɔtdɛ mɛ la kuäthi nɛy. Kɛ ji̱n ci yɔ̱ŋ kɛ lo̱k ëë ca lo̱k ji̱. Ɛ dhɔl ëë ca lo̱k duɔthä. Mi thil yɛn ɣöö nɛnɛ ci ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ la raan a jiäk wakä nyɛ thokdan nith. Kɛn ɣöö ji̱n dɔ̱ŋ kin kɔn yɔ̱ŋ ni walɛ bi ben yɔ̱ŋ ɣöö ca ji̱ lo̱k. Cä luɔt ɛ cä kui̱c. Gat dämaar bi ɛ pälikä ŋäc ji̱ ɛ jɛn ɛn man dhɔɔli. Mi la man dhɔɔl kɛ gaan muɔɔr. But yɔ̱ŋ ɛmɛ mi ci wä nöŋ kɔnɛ. Mɛ ci wä yɔ̱ŋɛ. Kɛ ɣöö ciɛ lo̱k. Cuŋɛ thar nhial luŋɛ wi̱cdɛ piny. Cɛ ku com ni puɔ̱nydɛ walɛ. Kä thimɛ cɛ lat kɛ jɛ. A Kuɔl mi la yia palä ni wen kä mëëdan ëë la bi̱i̱ni kä ciöwni kɔ kɛ kɔn nyier gɔw lat i̱ tëë gɔw tëë kɔn tëë ci yieen kɛ kɛ. Mi tëë ram mi la ja̱ lar inɛnɛ i̱ tëëk ram ci nyin kɛ cam. Mi a ro̱o̱lun kui̱ yɛ a Kuɔl. Jɛn kulɛ ruac kɛ ji̱ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä ma di̱i̱t ɛmɔ. Pith kä kuany lual thɔ̱a̱n latdɛ ni ji̱n kɛ thok duŋ ëë jiɛn yɛn kä i̱ täŋ. A ji̱ lar ɛnɛ mɛ kɛ nhiam. Ciɛ jiɔk yök ɛn ciek di̱i̱t mɛn ba kä mi diaŋ a yɛ di̱t a ciɛ bɛ lat ɛ kɛ tit. Cɛ thɔɔt ɛ ro̱l ɛ kiɛ ken ɛ thɔɔt, I don't mind. Kɛ ɣöö mi ci gua̱a̱r di̱t ɛ ben kä ŋä. Derɛ gɔaa dee di̱t kɛ ɣöö thil ram gɔɔl yɛn di̱t mɛ ji̱n bä ji̱n ciek di̱t ɛ ta̱a̱ ciɛ ji̱n nyam ɛ tɔt. Kɛ run ku tëë kɔn tëë la lat di. Ci dee mɛ dap ɛ cäŋ dee wi̱ny muɔ̱ɔ̱n guut. Ɛ ji̱n gat mi tɔt mɛ te rɛy guɔ̱ɔ̱r ikä. Kɛ run ku tëë la lat di mëë ŋot i̱ te wi̱cdu. Mëë ki̱n tharu kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ nhial bi wi̱cdu luɔ̱ŋ piny. Ŋot i̱ te wi̱cdu. Ɛn bä ruac cɛ ji̱ gɔaa ciɛn ruac a räp räp kɛ ruac na la kac thi̱n rap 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 cɛ ri kɛ rec in cual i̱ pa̱a̱t pa̱a̱t. Ala tëkdu cɛ rɛ tëk pa̱a̱t pa̱a̱t ɛmɛ ŋäc rec in cual i̱ pa̱a̱t pa̱a̱t jɛn tëk tëk ji̱. Ji̱n puɔ̱nydu ci tɛɛr iŋa̱t i̱ ci tɛɛr imɛn tɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuääri kɛ ɣöö ni ɛn ti la lat i̱ ci ja̱a̱ŋ kɛ dee nhɔk puɔl i̱ ja̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɣän a lar ji̱ mi ca lom ja̱ŋ dee li̱w kɛ cäŋ däär in tɛny tɛny. Kɔn ɛ ja̱a̱ŋ te nɛy kɛ tɛr amɛ ɣɛl nɛy ɛ mi ci mɔ a ja̱a̱ŋ diaal. Ci mɔ a nuääri diaal te nɛy kɛ tɛr amɛ ɣɛl nɛy ɛ. Ciɛ ɣän cɛm jiɛc mi kui̱ny ŋɔak ci ji̱. Kɛ ɣöö mi kuc ɛ ŋa̱c i̱ ci nɛy yɛ näk yɛn ja̱a̱ŋ ɛŋu ëë nööŋ i̱ ba i̱ bandap gat ɛ ja̱a̱ŋ ɛ nuääri. Cu ji̱ nööŋ rɛy nuɔɔrä a ba i̱ bandap gat ɛ bi ben luɔc ala yɔ̱ŋ. Kɔn män ɛ ti̱i̱ dee inɛ kueth. Ciek ɣän ciek ɛmɛ. Ɣän ciek mi cä wun rɔm. Ti la nɛɛni kɛ waŋdu kɛ wun ti cä rɔm. Ciek ɣän ciek mi la thön ɛ gat piny bɛ rɛ̈t piny kɛ gör kɛ cɔw ti kɔŋ ca dee lom ɛ ja̱ŋ la lar ɣän ni ɛ ɣän mi ca kuɛn ɛ ja̱ŋ ko̱ thɔth thokdan ma ka̱n dak ɛ ja̱ŋ ɛ ŋak kä bar gat dhal dee rɔ ŋap ni cäŋ dee rɔ tɛny tɛny. Ɛ jɛn ɣöö cieŋ dee kɔn wä kä ja̱ŋ. Never cieŋ ni mɛ ina ben kä West America mɛ. Cieŋ dee mär wä kä ja̱ŋ never. Ni mɛ kuat te rul mɛ ci ja̱ŋ dee lom. Kɛ ŋän ta̱a̱ kɛ tɛr mi jiääk tɛr a cierɛ ni kɛ tɛr, cierɛ ni kɛ tɛr yakä. Cia thuk. Ja̱ŋ ti nɛy kɛ tɛr amɛ ɣɛl nɛy kɛ ci kɛn gua̱a̱r dɔ̱ŋ näk. Ɛn gua̱a̱r dɔ̱ŋ kuɛɛni kɛ 1984. Cɛ dee mɛr kuɛn kɛ ja̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛmɛ ma dee ɣöö guut ɛmɛ kaarä cɛ dee kuɛn kɛ ja̱ŋ. A lar ji̱ mɛ ta̱a̱ kä North America ɛmɛ la ka da̱k ɛmɛ friend gatdä mi friend kɛ ja̱ŋ. La ya pen kɛ jal kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Ɛ ken kɔn i̱ nyieeny kä thɔth thokdan ɛ tɛrä mi tɛr thin rɛy yieen kä la jal a ja̱ŋ kä lökä jɛ. Ɛn ciɛ dee bɛ la dɔŋ dee kɛ tet cɛ dɔŋ ka̱n dɔŋ ni ɛn te mi luk kɔn the same thil i̱ different ci rɔɔd i̱ yɔt ci pek ni kä mɛ. Yɛn nyier ja̱a̱n i̱ ro̱o̱l mɛl yɛn i̱ yɛl kɛ tet tɛ kɛɛr kɛ ti puɔth kɛ ni kɛ gölöömni. I know you guys. Tetkun la puɔth kɛ ni kɛ gölöömni, gölöömni. A col. Ciɛ ji̱n nyamä dee röm. Nyit tin kɔn mɛ luɔcɛ kɛ. Ɛ ɣöö kɛ män te nyuur. Cieŋɛ ni ɛmɛn ruac nyamändan ɛ thiam thiam bɛ nɛy pär kɛ kuänh ila nɛy kuäth ila nɛy tiakɛ ni liel pan. It's better than you. Kɛ ɣöö duaar jɛn nyuur duɔl. Mi ciɛ lieny lɔcdɛ gɔaa derɛ wä lɔcdɛ. Ruacni kɛ kɛ cieŋ bi ni duth kä ɣöö bi ni kuëth kɛ män pär rɔɔdiɛn piny ti nyuur ti ci tɛɛr rap rap kɛ thar. Ji̱n ji̱ li̱th thar mi ci juur rier thar mi tum tum la ri̱t kucä biɛ ri̱t kucä. Mi ci jɔkdu cɛ töl kɛ tak. Ni ɛn ji̱n mɛn rɔ mɛjɛr puɔ̱nydu kɛnɛ buɔt idu. I show you myself. Ɛn guic ɛ gɔaa. Ala ciek in ciek. Mɛn i̱ ɛ guic kɛ buc jam ɛ dee nɛmɛ. Look at me. Guic thar. If I'm look like you. Thar mɛn gɔaa ɛn cɛ cak ala thar ciek. Wër kä picture kä. A ji̱n dee na kuɛth ɣän yak ja̱a̱ni. Kɛ lɛy ti yɛ ci ŋuacä. Cɛr min mi ci gaat mi dap ni gaat wi̱c caar jäl kä ro̱o̱t tharu jäl kɛ ni yɛ yiëë highway. Jiɛn ni kä Canada guamɛ. Cur pal kä US kɛ jɛn duŋ luɔm. Ci gaat inyɛ tiɛn ci kɛ ba̱ny gua̱ndiɛn. Cɛ mec tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nädiɛn kä North America. Ɛ dee ciek da̱kä bɛ gaat kɛ ba̱ny wut kä bi na ben kueth gua̱a̱mɛ wi̱i̱ car. Mi ɛn kɔn la kueth ni nɛy ɛ to̱o̱m kɛ ɛ tɛth tharu. Kɛ ɣöö ji̱n ci tɛr i̱ ɣöö nɛnɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri nyieny kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ tɛth tharu kɛ ɣöö ŋäc nɛy ɛ cɛ bi thuɔ̱k. Cɛ bi thuɔ̱k bi biɛt ɛ ci li̱w. Kɛ ɣöö ca lɔcdu rɛt ɛ gat dämaar ëë ci ji̱ lo̱k. Cɛ lɔcdu rɛt. La do̱ŋ ni ciötdu nhial inɛnɛ yɛr kɛ muul. Ci ler i̱ yɔ̱ŋ. Dee yɛ ben kuɛth ca̱ŋ lom ja̱a̱ŋ. Ɛn dee rɛn da̱ŋ ni cäŋ dee rɛn tɛny dee yɛ ma lɛp cäŋ raar ya dee lom ja̱a̱ŋ dee rɛn näk a bär näk. Let me tell you. Nyi ti tin cia wä kä ja̱a̱ŋ pal ŋäkä. Ɛn ɛ wä thi̱n kɔn nyamɛ. Ci yɛn ben ni nɛy ti com wini. Mëë ku gärok dhɔra kä Nathɛr kä te dhɔrun yɛn gua̱ndan. A cäŋ ɛ 1 hour cɛ dee naŋ. Keni wä thi̱n. Mëë ci ni yiëth kɛ lɔw ciɛ lar ji̱n ci wä kä wan thɔa. Cieŋ ni wan thɔa kä dhɔrun thi̱n mi dhɔr mi com. Ɛŋu dee mëë luk ni thuk duel i̱ ji̱ käny ci wä thok duel i̱ ji̱ wä thok duel ɛmɛ mëë ci cop kä pany in duk. Kä jɛ ka̱ny ɛ ma ni kɛ tɛɛr ɛ ma ni kɛ bär ciɛ pay mar kɛ bär kɛ saadi. Bär ti mi ci coth rɛydiɛn ɛ kɛ ni ti la na päl ya dee näk. Gua̱ndɔɔŋnä ni dee guc ker jaak. Buak thilɛ ram kui̱cä. Ji̱ dhɔaar yɛn näk kä piny calä. Kä ji̱n dee ŋic ŋa mi ci wä rɛy bär. Ti dam dam. Ce̱tkɛ thɛɛn. You know thɛɛn. Kɛ ji̱n ŋic thok nuɔ̱ɔ̱rä kä ci pith rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ce̱tkɛ thɛɛn mi kär ciɛth wi̱i̱ lo̱nyä ciɛth ga̱a̱n ti la lakä rɛy bieyni. Ɛ ji̱n tëk in tëk ji̱. Ci yɔ̱ŋ. Thilɛ mi te wi̱i̱du ci ku com ni puɔ̱nydɛ walɛ jiök yɛ ca lum ja̱a̱ŋ. Let me tell you. Thilɛ gua̱a̱r dee ja̱a̱ŋ wä jek thi̱n. Rɔ bi ji̱th kɛ amɛ wa̱a̱ thi̱n i̱ ca ŋä kuɛn. Kɛ 95 yɛn i̱ wa̱a̱ kä di̱m. Kɛ nɛy mɛr cieŋ kä rɔ bi ji̱th kɛm cik ni mëë kun ni nyieny kɛ jalap. Kan ciötdä ni mɛ bup kä rɔ bi ji̱th kɛm la wä ni ɣän kɛ jal. Kan cieŋ kä yi täŋ. Nyin ku la wa nɛn kɛ waŋdä wä ni ɣän kɛ jal. Kä ŋuɔ̱t da̱a̱ ga̱a̱dä ni. Ŋa̱c jɛn gua̱a̱ nɛn ɛ nyinkun thi̱n wän ni ɣän kɛ jal kä nɛy mɛ cieŋ kä rɔ bi ji̱th kɛm. Kä rɔ bi ji̱th kɛm cikɛ yɛn ɛ camɛ. Nyin car jäŋä mi gɛl lɛc mi ci lɛc kɛ tharɛ. Bi nɛy ben kuɛth ji̱n ciek cuɔm. Ɛ bi nɛy ku kuɛth cakɛ rɔ yɔt kä jɔɔc ji̱ ci rɔ yɔt ɛ tɛny inɛnɛ. Tëë jäŋ mi la tith. Cuɔl wun in di̱i̱t yɛn jäŋ ŋɔɔk kɛ jäŋ buɔɔr. Ci yɛn pay tith kɛ tha̱a̱di. Mi la wun kun jäl yɛ mɔli guɛc kɛ kɛ col kɛ cuc. Ɛŋu dee kulɛ ben jaat tith ɔ? Kä guur in da̱a̱bi. Ni ɛn puɔ̱nydɛ nɛ mɛ guic yɛ mɛn tämɛ jiac yɛ ŋa̱ ram i̱ ca̱r mi kä rɔɔd i̱ yɔt. Jiac yɛ män i̱ tetkä. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɣän ram i̱ ca̱r jɔɔc ɛ ɣöö cuɔlɔ. Guic ni te ram i̱ ca̱r guic ɛn kä ŋɛp te ni kä tiri mi cä rɔɔd i̱ yɔt. Yɔ̱ŋ mut yak jiök mi thil luɔt. Ni ɛn ji̱ duŋ ji̱ ram mi ŋäc ŋɔak. Ala lör ɛ ca kulɛ lör ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ wee dɔ̱ŋ yɛ jɛ lör kɛ ni yɛ ja̱a̱ŋ ɛ kɔn nyɛri te di̱ŋ ti ti. Ni ɛn ji̱n mi ci wee wi̱i̱r ɛ ja̱a̱ŋ ɛ la wi̱i̱ go̱r wut kɛl mi gɔaa mi thuɔ̱k mi luɔrɔɔdɛ. Ci nɛy tɛ pac pac kɛ runi. Ni nyɛ yieen kɛn ɛ yɔ̱ŋ kɛ yɔ̱ŋdun ɛmɔ. Nyɛ yieen mi ci ciek dee loc kä car mi̱i̱thun mi la kuɛn kɛ bɛ loc jɔk ba kuɛn bɛ jiɛn. Ci nɛy yɔ̱ŋ kɔ mi ciɛ lar ci wut go̱o̱r lo̱k ɛ jɛn kɛ tet. Kä ji̱n ni ɛmɛ wä gat dämaar ɛ wut pua̱nydanä. Ɛ bɛ ji̱ wä go̱o̱r ɛ bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱ kua̱c ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱ ɛ ɣöö ciek ɛ ɣöö mur cieŋ ca pua̱t jɔɔc jiath ɛ dee lom. Kɛ ɣöö ji̱n cier kɛ mur cier ɛ mur ya pua̱t jɔɔc jiath mi lo̱k tuurɛ kä wi̱c caar mur yɔ̱ŋ. Ciɛ ji̱n ciek ɛ dee tɔ̱ɔ̱c kɛ wut. Ɛ bi ku ben kueth ni ŋa̱c cɛ dɔŋ i̱ juɛɛkä cɛ kä puɔ̱t mɔ murä. Ji̱n dee kɔn pa̱a̱r. Ji̱ mur. Kɛ thar mi tum tum mi la wuny kui̱cɔ. Ɛ kur rɔɔdu kua moc kɛ yiöth do̱nyi. Dhok yi dhok ɛn tɛn kä thar yɛrɛ mi la ya yiɛn i̱ yia yɛrɛ mi yiɛn jɔ jiath. Car mi dha wa lik. Ɛn thil gua̱diɛn diɛŋ ɣä jek thi̱n ja̱a̱ŋ kan wäk Sudan la Katum. Ni ɛn puɔ̱ny ma ka̱a̱l ɛmɔ kan mi duun ci ɣä kä kuak gorow kä Nathir. Ci ku cuɔp ni kä ŋä. Ɛn la päl ni ji̱n wän ni ɛn gua̱l ɛn la kuäthi cien nhɔk ɛ la ɛ kuäthi. Bat ɛ ɣöö ɣän göörä jɛ bä nyuɔ̱th i̱ walɛ. Ɛn ɣöö ji̱n pal kɛn ji̱n ni wän kɛ ɣöö ji̱n. Leny i̱ yak mi ci yɔ̱ŋ kɛ kɔŋ. Ni ɛmɛ la tɛtɛ kɛ leny tin gɛt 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 jiäk ti. Ti kɛ North America yɛn ɣöö di kɛ yiɛn cuŋ ley ni ley de yiɛ tiɛɛru. Ɛ kuɔl lot yɛn i̱ wi̱i̱ ŋä kueth kä thilɛ mi cä lat kɛ ji̱. Ɛŋa lär ji̱ mɔ? Nakä ni rɔ ruac kɛ ɣöö thilɛ ji̱th bi liŋkɛ. Lɔcdu mi ŋäc ji̱ ta̱a̱ kac ŋuäkä mi naan ji̱ tekɛ tekɛ ji̱. Ni ɛ gat ma kuac ɛŋu cu dho̱o̱n na moc kɛ riɛk inɛmɛ. Ni jɛn ca puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ ɛ tämɛ. Ram ci tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱ cärɛ ram ci tɔ̱ɔ̱c kɛ dɔɔk. A kuɔl. Ji̱n ji̱n ciek. Kuäŋä cɔl ciek di̱i̱t thil a problem. A duŋ mi ci pek kä gɔn ɛn ɛ ciek mi di̱i̱t thil mi dee bi lat kɛ ji̱ gua̱a̱m ɛ cur pɛn ɣä kuäth yɛ bi jiö ya lom ja̱a̱ŋ ɛn dee ɣä lom ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ kä ŋa̱a̱ni useless ni. Ti garbage ni. Dee kɛ nhɔk. Cikɛ riɛr kɛ kɔaŋ kä North America la kɛn a duul rɔɔdiɛn kä ŋa̱t ni gua̱a̱mɛ dee kɛ pa̱a̱r kɛ nɛy. Wut jiäŋä dee kɛ pa̱a̱r kɛ nɛy wut nuäärä. Kä yɛn. Kɛ yɛn nyɛr cuɔ mi la yɛn duɔ̱ɔ̱c ni rɔɔdun kɛ kɛn kä ɣɔɔl kɔɔr cɔɔni ti yɔ̱ŋ kɔaani. Ciɛ jɛn kulɛ rol, ciɛ jɛn kulɛ rol nuɔ̱ɔ̱ri mɔnu. A wi̱i̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ an duet yieth ca yic yɔ̱ŋ la kek ni thar nhial i̱ nuɔ̱ɔ̱r o. Tëë mi̱thkun ti ci nɛy kɛ cam. Ram ji̱ dhɔra kä kuany luath thɔn. Wä jɛ ŋɔa päli dhɔru ni ɛn gua ni ɛn gɛk gua̱a̱ndan. Mëë ci nɛy da mëë ci kuany luath thɔn dak a ci nɛy rɔ bar kɛ ko̱ lɔɔk ci riɛn kɔra ti kɛ matar kɛ nɛy kɛɛl. Kɛ lip ɣöö mi ci Nathir gɔaa bi loc thi̱n. Wi̱i̱ wä kä rɔ bi ji̱th kɛm. Ɛ rɔ bi ji̱th kɛm duun ni ci wä thi̱n. Wi̱i̱ rɔɔdi yuɔr kɔɔr bär. Ruac ji̱ da̱a̱y da̱a̱y. Tɛ ja̱a̱ŋ ti lat tɛ ja̱a̱ŋ ti tɛɛr ni ko̱riɛn. Dee ŋuani nyam dan cɔl a col. Kɛ cieŋ ni mi la nɛy kuoth ɛ la ruacɛ. Ɛ ɣöö kam ji̱ tɛɛr la na kuäth mi tëë mi jiäŋ mi ŋäcɛ kä nɛy bɛ la nɛy. Cɛ bi lat kɛ lat thar wumä mɔ tɛn thar wä ɣaw ɣaw yɛ kac ŋuäŋ mi put. Cɛr mith. Thilɛ wut ɛ ken cu thaar mɔ jɛn kula wi̱i̱ bi män diaal ben pa̱a̱r kɛ jɛ. Wun wec muɔ̱ɔ̱n diaal cikɛ cu thaar. An lat ji̱ ruac ɛmɛ kɛ ɣän cien bi loc kɔɔru. Pälä ni ji̱ kɛ tëë ca ni ti cie ji̱ cien ka luɔcä. Ban mi wi̱c com ni kä ɣöö ca ŋa lom ɛ ja̱a̱ŋ di lo̱k ni li̱eŋdiɛn. Ti ca di lom ni mɛ ɣän gat. A cieŋ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n thuɔ̱k mi thilɛ wun mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wut ja̱ŋ ŋuan wut wayɛ ma bo̱r mɔ. Biɛ wä kä jɛ. Bi na kuoth kɛ ŋut du ɛŋu la mi gɔaa kä ji̱ mɔ cäŋ ɛn jiɛt wi̱i̱ kɛ mɔ mi cie yɔt wi̱i̱dun ta̱a̱ di look good. Lɛy ti cie lɛy jiɔk mi ci yath mi ci wath. Bi nuɔ̱ɔ̱ri a kueth ni tëë kuc lɛ rɔm. Ni a luɔm nuɔ̱ɔ̱ri cie jɛn yɔ̱ŋ ji̱ mɔni. A kuɔl. Kɔn te nɛy kɛ deŋ di ti cieŋ ci cieŋ ca ciek mi ca dap gat cieŋ cikɛ dak kɛn raan la ja luthi. Ci com ni puɔ̱nydä. Cä lat i̱ mëëdan ila bi kä lany kɔ. Mɛ la pal ji̱ kɛ jɛ ji̱n pal ji̱ nɛnɛ i̱ tëë ti gɔw ti lätdi ti nhɔkä. Ni ɛn ɣöö ku wi̱el rɛy duëël kä ruaat gua̱a̱m thiak gat di ni ben kuoth kɔn män ti thuɔ̱k ti cikɛ rɔm ma gaat ca kɛ gar mä wuni di yɛ bɛ lat dee ŋa̱r ram mi di̱i̱t gaat döödä ka̱a̱ŋ kä media. La ka puɔth ba bɛ lat dɔŋdä kɛ tit. Ma ci wi̱dun ku jiɛkɔ dɔŋ ɛ kueth nu kä ma guic yi ŋuak dɔn ɔmɔ a ji̱n ŋu. Kɛn gaat i̱ ba̱ny piny mɛrun mi ni ɛn tha̱a̱ŋ diɛn yɛn a lɔ dap gaat i̱ yɛn ŋa̱c. A jɛ li than mi tum tum yek ɛ juuth rier. Ti kɛ luɔt. Ɛn mi nan kan lar cɛ lar ɣän cien bi kueth kɛ ɣän cien a go̱r bi kueth. I'm not young like you. Kɔn män a kueth kɛ kɔn män ti te diŋ di ti ni ti nyuut ɛ duel li̱kiɛn. Ciɛ kɔn män ti la duel ma wi̱i̱ yath piny wi̱c ɔ bɛ duel ma wi̱i̱ yath piny kɛn a luɔm. Dhɔr mi dan ken yɛ lɛp a la gua̱a̱th thäri. Ca lor ji̱ thi̱n kɛ duel mi thil gat mi te thi̱n. Ɛŋu kan mi nɛn one day bi gat wee yil jɔɔdu. Ɛn mɛ ruac mɛ te mɛ ruac ri duel ma la tääc thi̱n gaat kä ka raar kä living room. Tin kɔn la rɛ do̱ŋ inɛnɛ ci ciök ma ŋa̱n kuec ma ci ciök ma ŋa̱n kuec ma yɛ lut guic yi cul inɛnɛ jɔc ni ɣöö car mi lɛt. La män ka lät kɛ te kɔn. You not young. Gaat ku ci ka teenager ti tha̱a̱ŋdiɛn bä ci ka ɣa̱ dal i̱ already. Kɛ ci kɛ wä kä 18 years old above. Nyiri diaal la ruac ni yien ti ri kɛ ri̱nyku. Dee na ben ŋa̱r ŋa̱r a jiöŋ i̱ wath. Kä ji̱n i̱ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci na cak ni ciööt la ciööt i̱ man cul diaal ni ji̱n do̱ ji̱n cieŋ mi cuɔm la poc. Kä ji̱n i̱ ji̱n yaŋ. Ɛŋu tɔ̱ ni cul thok do̱ kɛ cul i̱ ji̱n ji̱ ko̱o̱t wi̱i̱du mɔ. Ciɛ cuuth wi̱i̱du kui̱c ɛmɛ yɛ ben päl kui̱c dɔ̱ŋ. Ni ji̱n duŋ a ji̱n cieŋ mi cuɔm. Deri cieŋ mi cie ji̱ di ya cɔl i̱ man culu. A man gan a ji̱ la man culu mɔ kɛ ci gaat ku dhuany piny kɛ duŋ cɔl. A ji̱n puɔ̱nydu ji̱ la man culu mɔ mi dee cɔl i̱ man culu ku cɔl i̱ yourself i̱ man culu. Kɛ ji̱ ram mi ci gaat ku ba̱ny piny kɛ ŋa̱t i̱ kɛ nɛy ti cɔl i̱ Somaliani ti kui̱cnikɛ. Ti la kɔakɛ ni duruak a ro̱o̱l ɛmɛ ci yɔ̱ŋ kɛ duruak kɛnɛ ci pek ni wanɛ mɛ. Ɛ jɛn ɛ la ŋɛny ni ciötdu nɛnɛ kui̱ gua̱a̱ŋ wec ciötdu thi̱n. Kɛ jɔk mi kɔc kɛ ni jɛ kä North America. Ci jɔkdu töl. Rɛw yi tot tot ni a lar a gɔŋ inɛnɛ yi ji̱n ciek thuɔ̱k ɛmɛ ku guɔ̱cni a käci. Kä media tiɛɛk ɛmɛ guɛc kɛ puɔ̱nydu ni ɛn thar mi la ri̱ti ɛ thar ciek. Kɛn dak luɔ̱m. Ciek ɛnan man gan la nyuur rɛy gan kɛ lätdɛ gaat kɛ kä biɛ ben cɔl man culi kuɔth wuni ti di̱t ti ci ɣɔ bor hec. Ti ci tekä kɛɛl kɛ kɛ ni ɛn puɔ̱nydɛ ciek ɛmɛ kuäth ɛmɛ. Duŋ ji̱ ram ŋäc ŋɔak dee yiëë kuäth. Mi tëë mi jiääk mi cä la dee yiëë loc nyuurä kɛ loc in ɣöö an la raan a loc raan. Yɛ tëë politician raan ruac kɛ ruacdu nɔmɔ. Kɛ ji̱n nɛnɛ ruac kam nuäärä kɛnɛ ŋa̱t ji̱n kuäth näk na mëë ci ku kuäth ni wal la yɛ päl kɛ kuäthi. Duŋ näk na thil nuäär mi dee ŋuɔ̱t cuŋä. Thil ram mi ken kuäth. Ciɛ kɛ yɔ̱ŋ jiɔk la thok da lɛp i̱ yɔ ci luaŋ ri̱i̱ŋ kɛ thok da bɛ kɛ käp kuak. Ɛ jɛn ta̱a̱du. Mi ŋäc i̱ yɔ̱ŋ jiök mi cɛ ku cuuc kɛ wuɔr yɛ ku cuël. I̱ yɔ ci luaŋ ri̱i̱ŋ kɛ thok da bɛ thok da pär kɛ mi käp ɛ jɛn ɛnɛ. Ɛ jɛn tëk in ti thi̱n. A col. Sorry, a col. A kuɔl. Ti dam dam. Ai. Cɛ ɔ li̱en ɛnɛ. Iɛ ɣän dɔaŋ di̱i̱t. Ɛ ɣän mɔdɔ. Ni ɛ gaat döörä kɛ ri̱n ku. Ni ɛ puɔ̱ny gatdä thiek yɛn jɛ. Ɛ ji̱n puɔt i̱ wi̱i̱ kä 50. Kän lat i̱ la lat i̱ rɔɔdu dap ji̱n kɛ ɣet i̱ tuuni. Ɣet i̱ wani. Ɛ ji̱n gat mi tɔt. Gat ɣet i̱ tuuk ɛn ɣet i̱ wan te ɣet run di̱i̱n te. Ti kam kam kä media kɛ ɣöö ji̱n thilɛ gat mi te kut mi ki̱i̱p ji̱ bi̱i̱thi. Kä ji̱ ka̱n ni ba lät tëë lat mi lätdi ɛn la rua do̱ŋ in ɛn la rua do̱ŋ ti kɛ tam män tin thuɔɔk ti lät. La ka nɛn kɛ ni jɛn nyɛm dan cɔl a col tha̱a̱ŋ gua̱nh la jiɛn lät bɛ ruac ni rɛy kaarä. Ɛn cɛ rɔɔdɛ pɛth tɔ̱tɔ̱ nyimɛ dan kɛ bä lät yɔ bakä. Walɛ kui̱c wec lɔ lɔ däk puɔ̱nydä ni. Ji̱n lueek rɔɔdu. Cu wee min bi nuääri diaal. Ci na rɔ̱diɛn dee ben yuɔr kä garbage. I̱ bi na wä jal kɔrɛ ji̱n ce̱tkɛ yɔ̱ŋ. A ji̱n yɔ̱ŋ mi jäl kɛ lɛw. Ɛ ɣöö ti kä North America. Ni nyin ku ti kɔn la la di duŋ liŋ li̱ni, liŋ li̱ni, liɛŋ kɛ liŋ li̱ni dee i̱ ben pick up ni dhɔru. Liŋ li̱ni. Dee ji̱ ka̱n a ba ji̱ wä naŋ wä yäŋni tin kɔn la yäŋ, la yäŋ a tuet kɛ thi̱n. Ja̱ŋ ti la guic ji̱ ti la ruac kä media mä wunikiɛn. A cieŋ ci raan wä kuäth a la kuäth kɛ di̱ŋ ti ti. Ci raan ki waw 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 cɛ ri̱i̱p pi ma thuri mi ji̱ to̱o̱l. A ji̱n ŋa? Ni ɛn ji̱n bä ya i̱ pal thi̱n i̱ ja̱a̱ŋ bä ya i̱ dee luäk. Kɔn di ben kueth ni ɛ te ni kɛ mur ti wath ka̱n ti ka̱n lak. Ci päl mur min mëë cur yɛ jaal jiɛn ni kɛ ɣa̱c wɛy Canada. Gui̱ni kä US. Wa i̱ lum Somalia ni kɛnɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal i̱ Caribbean ni. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kiɛn kɛɛl. Bi na ku bi kɔn ji̱ na thɛr. Ɛ jɛn a la riɛkda kɔ yäŋ diɛɛl i̱ ca da̱a̱p gaat wi̱i̱da kiɛ ca lum a gaat ikɔ. Lakɛ lɔac duth yɔ̱ŋä kɛ tëkdiɛn kɛɛliw. But cikɛ bäl. Läŋ thar piny today cu thar nyɔk kɛ lip kɛ ciötdä. Thar rut läŋ nhiɛɛni piny. Ɛ mi liŋä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ji̱ ram mi ŋäc ŋɔak ŋäc nhiɛɛl la ni ɛ päl ji̱ nyin ku liɛŋä kɛ ni kɛ run ti ci wä. Ni ɛ wut in di̱i̱t naan cɔal i̱ gɔɔk kui̱ ruac ɛ qualify. Ji̱n bä tëëkɛ mi cɔal i̱ karma. Ala curse. Kä ram mi di̱i̱t kɛɛliw thilɛ ɣöö ja̱ŋ i̱ nuäär. Mi ci ila duɔ̱ɔ̱r dee ji̱ luäŋ. Ji̱n ci kɛɛr kɛ ɣöö ji̱ ram mi kui̱ny gaat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciek dual wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ gaat. Ciek mi thilɛ gat mi jäl kɛ jɛ dee dual di. Yɔ̱ŋ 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 la lip ni thar jiɔam inɛnɛ do̱nyi kɛ ti jiäk ti ca guecdiɛn nhɔk. Ti ro̱o̱l mɛ ci ji̱ kɛ cop. Nɛmɛ ɛ first world ciɛ South Sudan ci a ŋa̱r ŋa̱r. Nya jiäk lec. Ci lec ku yɛ tiɛrku. Di na ben kueth kɔn nyir thuɔk a ti di ni kueth. A yɛn a käny ɛ man di ni naan ci dɔŋ guici yi tit. Ɛn mi cä kua̱r dua̱a̱ŋ mi tekɛ 50 ti kɛ 40 plus. Dee dap. Ni guic in ku guicä. Dee dap. Ɛŋa lär ji̱ mɔ? Bi ben te yɔny yɔny kueth na teni ji̱n a rar rar nɛnɛ. Ruac tharu kä ruac thokdu. An tum thar mi ken ciak la ciek. Ni a wun tɔ go̱o̱r ji̱ tɔ ca i̱ dee cany kɛn la tëëk ɛ juɔl i̱ pɛɛr ɛ ji̱ nɛnɛ. Ni a ji̱n ni a tiɛp kä ti̱ti̱ dee kɛ pa̱a̱r kɛ tiɛp ku. Ɛ ji̱n ciek. Thar in la diɛ wä pi̱m ni ŋa̱t kɛ jɔk i̱ to̱l ya cäm ɛ kɛn ɛ cäm ɛ ya tha̱a̱n ɛ woc däär ya kɛ kul ɛ wä rom. Cuŋ i̱ jiäk ni kɛ ciök ku te dee na coth kɛ kamdiɛn. A kueth i̱ kɛ wee i̱ kɛn dɔŋ nuɔ̱ɔ̱ri la dhok kɛ thar yɛn i̱ cɛ rɛ thar i̱ ŋa̱t i̱ thokdiɛn i̱ cɛ rɛ thar yɛn. Ciɛ liŋ ɛ kɔn cam jiɛc ni ɛn jiɛt ɛn ɛmɛ jiäk ni jɛ. Puɔ̱ny jiɛt ɛn ɛmɛ. Ciɛ liŋ i̱ jiɛt ɛ pɛn yɛ dɔŋkun. Let me tell you, buɔt i̱ denɛ mɛ dee gueny ni nhiam denɛ mɛ kɛ ɣöö cieŋ ni ram mi di̱i̱t. Puɔ̱ny buɔt kä denɛ mɛ leny ni puɔ̱nydu cieŋ kɔakɛ ni kɔn ji̱. Di lɔ but ba i̱ tɔ̱ bi niɛn run ba i̱ nyɔk loc kä thuk kä ca kɔk ni mɛ wä run ɛ nyam bɔr. Ni kä di̱ŋ de tetdä ni kä ruac la ruac kɛ ŋä. Kɛ ruac la ruac ci thar cuɔ̱ŋ nhial ni ɛn cieŋ mi cuŋ thar nhial. Car mi dha walik. Bic. Dee riɛk wä cɔl i̱ caŋ lum ja̱ŋ. A yɛn ku gui̱ny ŋa. Dee piɛr ɣöl ja̱a̱n mɛ naan. Ŋäc jiɛ ya kɔn gui̱r ɛ nyitdikun mëë te nɛy duel gɔ̱rä kɛɛl i̱ ciek ɛmɔ ya kulɛ kuɛn a mɛn kaw ti ca kuɛn ɛ jɛ. Ku ɛn nhiam ɛ bör ɛn nhiam ɛ gɔaa mi cɛ tɛth nɔ cuɔ̱ŋkɛ. I'm a woman, really woman. Ɛ ma jiɛc kä. Ɛ jɛ ci nyɛkun kɔn gui̱r. Kɛ mɛ guic jiɛ mɛ ciɛn ciɛk kä ciɛn bär. Ciɛn dhok kä ciɛn ciɛw. Look at me. Guicɛ a ro̱l mɛn ji̱n ci thɔɔt. Ro̱l nɛ mɛ tiɛk a dec da̱rɛ te daap kɛ ŋän mɛ ta̱a̱ gaatdä ci ɣöö ci ro̱l bi thɔɔt kɛ ɛn wa ditdä. Ci duŋdä wä gaatdä ba dec ŋua̱dä da̱rɛ wä ti. Ni mɛ ɣän gat. Tekɛ thi̱n. Raan mi ci dɔŋ. Ci jaa lar i̱ ka̱n dɔŋ. Kɛ dɔŋ nyaadä ca gɔl cɛ rɛ lia̱a̱. Mani ji̱n within 2 years later. Bi gɔaa ni guecdä nɛ mɛ. Banɛ mɛ jak thar wi̱c a lör kɛ ni yɛn rɛ ma thur mi ca mi ci wuɔth. Ci ri kɛ mɛ kanɛ. Kɛnɛ ta wun mɛ duac kɛ ni tharu. Ɛ jɛn di kɔn ben pa̱a̱r kɔn ɛ ji̱ kan mɛ tɔr jaŋdun kuoth, kuoth dan in cuali kuoth thuɔth thok dan te nhial lɔ. Mi cɛ tɔc kɛ jaŋ dee li̱w. Kɛ ŋä luɔth kuoth. Ani ciɛ liŋ mɛ lar jɔk kɔn run tëë kɔn. Ɛ mi ca tɔc kɛ jaŋ derɛ ŋak. Mi ca ŋa ŋak ro̱o̱l yɛn. Ɛ mɛn ciɛn dee kɔn wä kɛ yɛ. Mɛ ku dhal inuɔ̱ɔ̱ri tin kɔŋ ɛn ɛ la ya lar ɛ ciɛn a thɛ dee rɛɛt i̱ cɛ dee pal, pal iro̱o̱l idɔŋ. Ciɛn lan i̱ jal i̱ jal ɛ ciökä. Lat den ni ɣöö ca bi wä kuɛn wi̱c mi dɔŋ ba kuɛn dhɔra. Nyɛn ya kuɛn gua̱nh ti kɔŋ ci ɣöö kɛ nyier jiɛk, but I'm racist. Ni kä nuɔ̱ɔ̱ri dee ku wa ja̱a̱ŋ. Ɣän ɛn ciek mɛ. Ɛŋu ca i̱ yɔ̱ŋ ɣɔn aduŋ ɣöö ci wut nuɔ̱ɔ̱r a tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱ kɛ tɔ̱ɔ̱cdun ɛ tɔ̱ɔ̱c i̱ kɛ ɣöö jɛn la ŋa̱c kɛ lär. Cu yɔ̱ŋ a bi gaat ku ba̱ny piny. Ku män di thuɔ̱k ti duel yikiɛn ku lɛ ben kuth. A yɛ puɔ̱c guic i̱ cul in a yɛ gumut. Teni ji̱ dee kap kap i̱ yɛn yakɛ thok mɛ yakɛ thok thukul liɛŋ kɛ kɛ kɛn diɛɛl kɛn diɛɛl. But kɔn Nuääri ci nɛy a go̱o̱r ci nɛy kɛ nɛy ti cɔl i̱ ji̱ Ethiopia. Ɛn ɛ go̱o̱r ɣöö ji̱n bi ben ŋa̱cni thokda. Thukun kɔn cia dee guiir a biɛ lar. Mëë guer nyitdikun guir kɛn kɛ thok ja̱a̱ni ɛ ba dɔl. Cu kɛn thiec nyamä ɛ kua ɛ ca kulɛ kuɛn kɛ ɣɔr dee rɛy nuäärä. Ɛ cu yɛn poc kua kui̱c ɛ bi yɛn a cɔl dee ɣän nyaadun. Kä ɣän daap kɛ ɣän dhɔra ni dhɔra ni ri cieŋ. Yɛn kua ɣän cɔl nyɛ kiɛɛr kɛ jɔŋ. Dee ja̱a̱ŋ wä ji̱ŋni. Ka̱n met cieŋ kä buk tɛm. Rɛp ji̱th kɛm nɛɛni jɛ kɛ cɔwdä. Mëë ci cɔwdä ŋä kuɛn cakɛ wäk rɛp ji̱th kɛm. That's it. Jɛn cua wä jɛ kä cieŋ rɛp ji̱th kɛm dim. Ji̱n ɣän ka̱n a go̱r ɣöö dee ji̱ lo̱ny ni wän jiök ni ji̱ ɣän la päl ni ji̱n wän. But ɣän ci bi ben kɛ ɣöö ji̱n ca lar inɛnɛ yɔ̱ŋ. Mi ji̱n lueek i̱ yɔ̱ŋ. La guacɛ thäl lani. Mi wa bɛl i̱ dɔ̱r la wi̱i̱ mi bɛl i̱ ji̱. Kɛ ɣöö yɔ̱ŋ cäŋ ni mɛ ruac ji̱ ji̱ mɛ ciɛ bi liŋ ciɛ bi ŋa̱c inɛnɛ ji̱n ca i̱ guic wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ ni ɛn ja̱a̱ŋkun i̱ ji̱ nothing. Ciet kɛ duɔ̱ɔ̱p ala jäl na thi̱n. Ciany kɛ ji̱ lɔ̱ŋ. Ɛn go̱o̱rä ni ɣöö ba la̱ri. Ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ tin ji̱n ca lom kɛn ca dee mi lom ja̱a̱ŋ. Never. Cuɛ nyɔk kɛ läth wi̱i̱du mi tëë kueth mi dɔ̱ŋ mi bi kuɛthä. Kɔn män ɛ ti kɛ kɔn män ti tɛ̈k gaat ti nyuur duël i̱ kiɛn. Yɔ̱ŋ mi wɛr gaat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ bɛl ti ca wɛr piny. Ti kɛ luɔt. Kɛ thar mi ci lep ɣööŋ la cuŋ ni thar nhial yäŋ ni ɣöö leni lɛ puɔc bä kä ji̱n lat ni nyin kumɛ. Kɛ ri̱i̱t wun waŋ nuäär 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 kä ɣöö ca yɔ̱ŋ kɛ luɔmɛ nuääri. Kä cieŋ mi ciɛ ji̱ dee nööŋ a nuääri ro̱o̱l mi dɔ̱ŋ ji̱n la nɛy mäni ciɛ ji̱ nööŋ. Ci nɛy kuɛn kɛ nyier ja̱a̱ni ka̱n dhɔra. Ja̱a̱ŋ ci nɛy kuɛn kɛ kɛ. Ci ja̱a̱ŋ kuɛn kɛ nɛy. Ci kac kui̱c ɔ i̱ ji̱n nɛnɛ wi̱i̱ tɛɛt wi̱i̱ kɛ nööŋ puɔ̱nydun kɛ nɛɛkun. Ala nɛ yieth kɛ kɛ a liŋ nɛy rɔ ci kac thi̱n. Kɔn nuäär ci nɛy raan kɔk tiɛtdɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cia kɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n Africa kɛɛliw cia kɔk amäni wac wäl. Ken nɛy mëë jiɛn wä nɛy ram mi luäk nɛy kɛ ko̱r wä nɛy kɔk. Never. Bia la̱th ni te dada guamɛ. Nya liɛl ŋa̱c car mi̱th. La käny raar cärɛ kɛ yak mi ci kɔn jiäk dhɔra mi ci nyuak kɛ kɔŋ run waŋ. Mɛ kual wen luɔ̱ny kɛ ɣɔk raan ni ɛn ɣɔk te ni kul mi̱th rɛy diɛ döl ni kɛ te. Ɛ jɛn guɛcä kä ji̱ mɔ. Kɛ yɛn mi yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ la dol thok thok, dol baŋ thok. A lar a pär yi mua̱c yi duëël. Jɔcni ɣöö yi yɔ̱ŋ yi lac. Ɣän nyuɔ̱thä ni jɛ ji̱ today. Ciɛn bi luny kä ji̱ ɛŋ wi̱i̱ kuɛth ɛ kuɛth i̱ maar i̱ ŋu. Ciɛn dee kuɛth inɔ kɛ ji̱n kui̱c ba liö maaran. Kɛ ram mi ken gat rɔm. Gatdu is very important ji̱n mother. Duŋ mi ci gaat ku rɔm. Kiɛ ca i̱ rɔm amuɔɔr. Ci ra ci ciek dɔ̱ŋ ciɛ dee wä kueth kɛn ɛ wut mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ mi ric guur. Mi̱ec in nyam mi thuɔ̱k. Kɛ gat in ca rɔm la tëë kɛ feeling. Ɛn mɛ guic yemɛ mi cä wee wa dhɔt dɔ̱ŋ ni mɛ nani lat di thi̱n yemɛ lat di thi̱n kɛ 2 years ago. Ala dɔ̱ŋ nhakä kɛ lɔ̱ŋ kɛ rɔm mi ma dɔ̱ŋ. I love all people a lot. The same thing right now. I love my grandkid. Kä ji̱n cäŋ a grandchild bi ŋic rɛy duɔ̱p. Car mi dhi jäli wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cɛ gaat kɛ ba̱ny ni kä Canada wi̱i̱ köök kɛ yuk a la muacɛ rɛy duëël kɛ kɔaŋ. I̱ yɔc cɛ yɔ̱ŋ. Ci rɛw duɔ̱ɔ̱k kɔaŋ ɛn rɛy duëël inan kɛ ɣöö ji̱n ci te baaŋ te kɔn cikɛ lät baaŋ ɛ yäŋ biɛ gak i̱ ci mäth ɛ kɔaŋ. Nhiɛmɛ kuɛ buu ɛ kiit wulu wala dɔɔk ni ti duɔth jɛ wec. Wec ruël in ci na ɣöö thi̱n. I̱ yɔc ci dɔɔk ku lɔ yiec cɛ bath cɛ wec ben jɛ ci na ɣöö thi̱n bä ku buru ɛ jɛn la nɛɛn ji̱ rɛy duëël dee ciek ɛ la̱t kɛn ti kɔn. Ni ɛ wut ɛ tɔ̱ ji̱ ji̱ ma yiet ciɛ dee yɔ̱ŋ kɔaŋ i̱ waŋdu kum kɛ kɔaŋ. Ti kɛ bɔl yɛ. Ni ɛmɛn ja̱a̱ni ɛ yɛn ma kua yɛ guɛc kɛ kɛn ja̱a̱ŋ diaal ci yɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri yɔ̱ŋ ti ci stuck am nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ cikɛ yi̱i̱c ci gua̱ndɔɔŋnikiɛn kɛ nööni wal kui̱c kɛn gua̱a̱ wäk thi̱n. Ɛ yɛn raan loc rɛy ja̱a̱ŋni cɛ ja̱a̱ŋ dee ŋic. Kä lunyɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri cɛ rɔ däk ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ jɛn ta̱a̱n ti ji̱. Yäŋ ti kɔn i̱ rɔ̱diɛn yäk nuɔ̱ɔ̱ri a rɔ̱diɛn yuɔr ko̱o̱run. Ɛ ku kɛn yɛ kuc kɛn yɛ wä support. Kɛ cikɛ yɔ̱ŋ cikɛ stuck. Cɛ ŋuɔk ɣöö ɛ ba̱r, cɛ ŋuɔk ɣöö ɛ nuäär, cɛ ŋuɔk ɣöö ɛ ja̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛ gua̱a̱ biɛ thi̱n. Puɔ̱nydä ciɛ puɔ̱nydä ŋa̱cä rɔɔdä. Ɛn nyɛ nuäärä min tutur. Ami cɛ wee kuɛɛn käkä yieth kä ni kä nuäärä tip. Ken gua̱a̱ dɔ̱ŋ ni kap ɛ bɛ ni kap dɔɔr. Kä nuäär la jiɛn ɛ wi̱i̱ kä nuäärä dɔ̱ŋ. Nyɛ jiɛn käc käny ɛ ba ni kun ŋuɔ̱t wi̱i̱dä. Nuäärä cia kɛ näk ni ɛ ciɛm näk diɛn päli jiɛn kɛ ŋa̱t kɛ 2 week. Kä nuäärä still tolɛ. Dee yɛn kɛ näk kɛ nuäär te te rɛ ja̱a̱ni ŋot ɛ dee ni kɛ col ɛ bikɛ thiek yɛn. Kä bɛ lɔ ŋot tolɛ wecda. Kɛ ɣöö thilɛ nuäär mi bä nuäär te te kä Jubɛ. Yɛn i̱ ti ya puc kɛ kac a bia lar wee cia ni ti 300 i̱ cia kä näk kä ba liet. I̱ 3000. A ci cieŋ mi di̱i̱t a puc bɛ rɔɔdɛ ben cöl. An cieŋ mɛ cɛ buur ruac ni pan kä jɛ mɛ. Cieni dee loc. Ruac kɛ män kɔn inyuur iliɛŋ iji̱thkiɛn. Ciɛ ruac kɛ mi liɛŋ a thar mi la thar a cuŋ nhial jɛn bi thar a kulɛ wä liɛŋ. Ciɛ jɛ ruac a jɛ lak yu. Ruac kɛ män liɛŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Bä yɛn i̱ ben kueth cäŋ ni nyi muɔɔr in cɔal i̱ a col. Mɛ la ni ben nyɔk kɛ kueth. Da kueth ni la nuɔri diaal. Cäŋ cɛ wee kueth ɛ kueth ran cɛ ran dee kueth ɛ kueth. Ɛŋu ɛ thar iŋu kɛ wi̱du ɛ tharu. Wi̱du cɛ luɔc tharu kɛ jɛ ruac i̱ thar thar cul thar cur. Ɛ jɛn la ciöt i̱ man cul diaal. Ji̱ la man cul diaal kɛ thilɛ gan mi jël kɛ ji̱ jël kɔɔr cul. Biɛ kulɛ wä ciöl nɛy ni kɔŋ wat. What wrong with you? Liŋa gɔaa, liŋa video dina mɛ päl thɔr piny. Kɛ ŋa̱c jɛ ben a rap rap yɔ yɛ ɣa̱l mi ca dop juac. Mɛ thal kɛ wal wal. Cia ni kueth. Yɛn ni yɛl yɛn jäŋni ri ya ciam ciam yɛn kɔam ciam yɛn ŋut teni yɛn ram ram te yɛn kɛ mi ŋäc yɛn. Kɔn kɛ kɔn ga̱a̱n ɛn tɛ thuɔ̱k. Yɛth ɣän ciek di̱t ciɛ ŋä ri̱cdu. Cä rɔ dee mɛ lar yɛ ŋä ri̱cdu. I'm not your age. But age du ci yɛ kui̱c. Kɛ ja̱ŋ mi yɛ wee yɔ̱ŋ kɛ media ti ciekdun mi di̱i̱t mi yɛ kɔn nɛn ni ɛ yɔ̱ŋ cɛ yɔ̱ŋ. A lät ni te lät te lät a la gat mi tɔt. Cɛ puɔ̱c kɛ yɛn pa̱nykun wi̱dun ciɛ cuth kɛ cul car mi dhɛ te yɛn thi̱n ɛ kän kɔn ɛ da̱a̱k ɛ jɛn te wi̱dun. Lör kɛ ji̱ kä Nathɛr ni ɛŋä di wä lar i̱ ɣöö ca ŋä lör ɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ cieŋ ɛ ja̱a̱ŋ rɛy ŋukä. Ji̱n ɛ ji̱n ca lör ɛ nuääri kä Nathɛr. Ca i̱ wä nyɔk ɛ lör ɛ nuääri kä Panyinduk. Ca i̱ ben nyɔk ɛ lör ɛ nuääri kä America kä ca i̱ yuɔr piny ɛ la garbage. Ŋɛt kat ɛ kä mi lɔk jiɔm. Kɛ ci tëë pith dhan nuääri. Nuääri ɛn cɛ wee tëë kɛ yɔ̱ŋ ci yɔ̱ŋ la ci yɔ̱ŋdun. Cäŋ cɛ wee tëë kɛ yɔ̱ŋ ci yɔ̱ŋ la dee ci yɔ̱ŋdun. A bɛ wä kueth ja̱a̱ŋ. Thilɛ jɛ. Ken yɔ̱ŋda mi yɔ̱ŋ bɛ niɛn nyuurä i̱ ja̱a̱ŋ i̱ ŋu i̱ mi la guic kɛ nɛ kɔtɔn kɔn ti wi̱diɛn te problem kä media la kɛn wa kueth ja̱a̱ŋ. La gak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kɔn ti ni kɛ buɔdɔr ji̱n ti kɛ buɔdɔr, buɔdɔr tɛ tha ɛ buɔdɔr mi ŋäci. Kɛ buɔdɔr ɛ yi ŋuɔ̱ɔ̱ŋ ni kɛn nɛ de kathar ŋuɔ̱ɔ̱ŋ ni Africa kathar ru. Mɛ jal kathar ciɛ highway. Wi̱i̱da kä Nathɛr. Ɛ ki̱ni kɔn di̱t. Ɛ jɛn di ni ben kueth kɛ jɛ mɔ. Kɔn cieŋ ci nyɛ nuäärä cɛ wee wiɛ kä ja̱ŋ. La wiɛ kä ja̱ŋ thuɔ̱k thuɔ̱k mi tekɛ di̱ŋ di tiɛ. Kä ca i̱ jek thil i̱ luɔt ɛ jɛn ba bä lo̱k ji̱ nuäärä mɔ. Dhɔr nan ɛ tɛk gat ɛ ci ji̱ da̱a̱p gaat kɛ family mi gɔaa ni dhɔr yɛn ɛ dee wecdiɛn kɛ tekɛ wec. Dhɔr cieŋ nuäärä. Derɛ kua ɣöö nɛnɛ mur. A yäŋ ya kueŋ ni puɔ̱ny ni piny dee wut a kuany. Ni jɛn ɛn luɔm kɛ jui̱ ciɛ ji̱n ciek dee luɔm. Kɔn thar mi ku ya do̱ŋ inɛn ɛ cieŋ ni mɛ ɛ cɛ dee a ɣöö ciɛ moc ɛ thurwal ci luaŋ dee jäŋ ni kac rɛydɛ. Kɛ cɛ ɣööŋ a pɛw yärɛ ni kɛ thok diaar mi thɛw. Mi thil kum. Ɛn ba lat yi gɔaa ŋa̱c jɛ bi ben kueth ciën nɛy tin kɔn ci kueth ciën kɛ leny kɛ ji̱n thil yi buɔdɔr. Buɔdɔr ɛn cɔal buɔdɔr kä ɣöö bi ɛ lar inɛ mɛ ram mi di̱i̱t ram mi tɔt. Ɛn ɣöö ci na nyieny ci na tɛɛr in näk na rɔɔdiɛn cia däŋ ti ti du cia ja wocɛ. Ala nɛɛkun ɛ ji̱n i̱ racä i̱ ma kuec luɛth i̱ ŋa̱t i̱ kuɔl i̱ ma nyaŋ i̱ ŋa̱t i̱ thälpä. Mɛn la mɛn ca päl la ram mi human la ja̱ŋ a päl. Kuɔl i̱ ma nyaŋ i̱ jɛn ɛ lan i̱ ɣöö dee kɔn jiök wä cam. Kɛn thɔɔl kä kɔn ci nɛy mi thɔɔl kɛn jiök. I̱ wec i̱ cɛ thiäŋ wu wec cɛ da̱k kɛ ɣöö ben i̱ bä lan i̱ yɛn kɛ thokdun. A jɛn ben i̱ bä lar ɔ ci wec da̱k. Thälpä cäŋ nɛy ni jɛ kä ni ɛ nɛy tëë ci ɛ thur gua̱a̱ ɛ lac ɛ cio̱w thi̱n. Ja̱a̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋɛ liw. Ɛ mi ci wee ŋä raan thɔɔk thokdan ɔ kuäärun ɛnɛ la cio̱w cuŋä. Ku nɛy lɛ cak ŋä thi̱n. Kɛ kɔn wä ri ci ni ya cak kä thilɛ ni ti ji̱ ko̱o̱t ti wa̱th thilɛ a ruac kɛ cak cak. Kɛ two thing ti puɔ̱n ni kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti ɣöön ni kɛ kɔn wä ri kɛ kɔn ni ti puɔ̱t kuän. La ni ya thop. Kɛ kɔn ni ti puɔ̱n na kɛ ko̱r thilɛ ram mi wäth. Mi la ruac kɛ cak cak. Thok thokdan ciɛ dhɔrun yɛn kärɔɔdun. Ɛn Kuɔtɔrian tin wi̱i̱ kuoth i̱ manɛy Kuɔtɔrian i̱ ben i̱ kɛn kɛn i̱ ko̱ ca riɛkdun ya ŋa̱c ɛ kɛn ciɛ wecdiɛn ya ɣöth kä ko̱ yɛn lɛ yɛn riɛŋ wanɔ. Päl yɛn ɣëë rianikun yɛn i̱ ri cam jiɛc kɛ kɔr during many many years. A walɛ yɛn gaatkun la ka päl kɛ pen wänh jiɛn kɛ dhorkun la nyɔc ka boor la wäl jiɛn lät kɛ tëë ci guɔm muɔt wänh jiɛn. Yɔm mi ci jiɔm puɔt mi ci la wut jiäŋä rɔ a yor mi tëëkɛ mi pɛn a thulup. A jɛn ci pɛn a dhaar in thät kɛ kɛ yɔ ci pɛn a gat bɛ wee ɣɔk kɛ. Te yɛn kɛ ti la lɛŋ kɛ yɛ ni cieŋ ni rola ni kä thɔth. Cikɛ yɛn ni ti com. Guam cia wä thil a yɛ nhɔkɛ ni ɛ bär nhɔk kɛn yɛ mɛ cia wä ki täŋ. Mɛ yɛn tharun bä ruk kä media guam ɛ yan yɛn kɛn bär in te rɛ cieŋ in te mi ɛ wa naŋ ɛ yɛn kam dan yɛn tɛɛt. Dee yɛ rɔɔdun nhɔk cia rɔ dee lo̱k ni kɛ one day. Nhɔk yɛ rɔɔdun. Cakɛ kam liɛl wun rɛn ni dääri. Yɛn jur tɔ̱ thil gua̱p yɛn ni lany thi̱n. Bia kä naŋ kɛn gaat kɔ kɛ juc junikun yɛ mɛn tëëk ni ri yɛ naŋ. But bakɛ liɛl wun ŋɔth kɛ kɛ kɛɛl. No matter what. Wi̱cni yi tin nyin tiaar nyal mɔ. Mɔ ji̱n gan mi tɔɔt ɔŋu ci nyin ku tiɛth cuɔt inɔmɔ. Thil yɛn ɣöö ji̱n yɔ̱ŋ kɔaŋ. Mi car mith. Mi garbage. Mi ci rɔɔdi nyuɔ̱th ɣöö nɛnɛ ji̱n can mi thil mat di thil ciɔak kɛnɛ thil gaan ti ci ba̱ny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ run bi wä ben kɛ gaat nɛn kɔ̱kiɛn i̱ bi yɛ bikɛ ben nyuɔ̱th a gaat kɛ kɛn ti kɛ ɣöö ka̱n gat mɛ inɛ riet kɛ jɔkdu. Kä la rewni kä li̱i̱p in ro̱o̱m thil gua̱a̱r dɔ̱ŋ rew thi̱n. Thil gat mi ci mɛr wä ma. Thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö ji̱n a kɔɔr culu tin cɛ lath wi̱i̱du. Man cul rial. Bidio di nɛ mɛ liɛŋɛ a gɔaa päl rɔɔd piny. An ciɛ luny kɔɔru jiök ni ji̱ ɣän guɛc ji̱. Kɔn cia nyɛy ni ji̱ kɔn nuɔ̱ri diaal la kuäthi kɔ la käni ni kä ɣi̱th. Diɛ wä yɔ̱n kä wɛth. Guɛc ji̱. La päl nɛy ni ji̱ kɛ tet. Thilɛ nuɔ̱ri ci kuäthɔ. Kɔn nyiɛ nuäärä ŋä ci nɛy jiäkni gua̱a̱k ka̱ny nɛy thi̱n. Jiäk la kɛ nɛy ben jiäk ɛ cia lat yɛn jɛ ɛ cia mat. Ruac ji̱ ca i̱ bä lɔɔk thil ram ci bä lɔɔk guic ni kɔn diaal ci ɣän pɛrɛndu. Ka̱n kɔn ɛ pɛrɛndu bä. But ji̱n kui̱ci ŋɔak ji̱n ja̱ŋ mi thil luɔt rɛy tääk ɛmɛ te na thi̱n ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ni in ja̱a̱ŋkun cikɛ pual. Ɛmɛ mɛn bi rɔɔd ben yuɔr kɔn nyiet te kɔn cia dee te kɔn nɛɛk cin bä. Kɛ ram lak yuk kɛ ja̱a̱ŋ cɛ ta̱a̱diɛn yɛn rɛɛ ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Cakɛ cieŋ kɔn nyiëëkiɛn thil wunkiɛn. La nɛy wa̱a̱ rum kä politik. La nɛy wa̱a̱ rum kä party ni. La nɛy ka in ba̱a̱y kä party ni kɔm yɛ ken kɔn kɔn nyieny kä ku kɛn ɛ in ba̱a̱y. Kɔ tëë tëë luut mi la nɛy wa̱a̱ rum thi̱n mi la wuɔth kɛ wa̱a̱ takä thi̱n kɛn. Ka̱n ja̱ŋ mi ciek ji̱ ka̱n mi nɛn mi thil lɔc mi yɔ̱ŋ mi ciek ji̱ ka̱n mi nɛn mi nyal mi ciek. Nɛn jɛ kɛ ji̱. Jɔcni ɣöö ji̱n mi rɔm kɛ kam kam. Ca yɛ lum kɛɛl yɛn muɔɔr kä Nathir. Ca yɛ wä nyɔk lör kä Panyiduk. Ɛn mɛn bä thar ben ka jɛ raw bi yɛ ben mat yɛn bär. Bär kɛ ciɛ närä dak kɛ ciɛ man dɔɔni dak. Nyiec nɛy kɛ kɛ. Ɛ näk kɛ nɛy päl nɛy ni kɛ kɛ tit kɛ ci nɛy go̱r den ni kɛ pinic. Car mi tha walik. Päl nɛy ni kɛ kɛ tit. Useless. Bär kɛ ciɛ man dɔɔni dak kɛ ciɛ närä dak. Puɔ̱ny ɛmɛ guic yɛn nyamɛ ma dɔŋ a bar. Man dɔŋ ma rɔ bar. Dee nɛ ben wä leny ni ɛn thɔŋ ma wi̱i̱ riŋ rip rip. Ɛ ji̱n thar wä biɛ kɔak ɛ bɛr wɛɛr. Mi luɔm ji̱ ɛ wi̱c juɔk ilɛ kä US. Ɛ jɛn bi na ben mat ɛ kɔ ji̱ dee gua̱ luɔm ji̱ thi̱n. Mi ɛ jɛn bi yɛ ben mat ɛ. Ci ɛ luɔm bi yɛ ben mat ɛ kɔn dap kɛ ni nɛy. Thar ciɛ kɔak yɛ dak. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Cikɛ pät wec ma gaatku. Bikɛ ben kueth mäni te rɛy duëli kɛ gaatkiɛn bikɛ ben kueth. Ɛ bi̱i̱ŋ bɛ la dɔŋdä ɛ yɛ ɛ man di̱i̱t ɛ ci dɔŋ. Ɣän. Di yɛ bɛ la dɔŋdä ji̱n yɛ ɣän ji̱n te cɔwd ba ben go̱r kä media. Mɛ latdä problem dun cia thɔth thokdan däk kɛ dar. Nɛy ti jiäk cam jiɛc. Thɔth thokdan kɛ cia däk mɛ bɛy bɛ lat Kuɔl Manyaŋ ciɛ ŋɛ cɛ na jiäk wec dak wiɛr ciɛni bia gany kɛnɛ ŋa̱t kɛ mɔl kɛ jiök. Kɛ thɔk li bia kä wi̱c cam kɛ ŋuacni kɛɛl. Kä ŋäc yɛn kɔn ci ni kɛ cam kɛ tɔ diaal tɔ. Duɔr ŋa la ŋa jiök cɔl ɔ.